July thla ni 17 thawngchimnak kan tawn ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawngpang ra ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Le tuzan lei kan ruah ding pawl he aa nizan he tuchun he linsa ngaimi Thantlang khuachung sac ralhrang nih an lak dih cang, an control dih cang timi thawngpang kha online chung ah van linsa ngai i kha kong he pehtlai in Thantlang khuachung ah a cangmi thil zeidah a si? Thantlang dirhmun zeidah a lawh? Mipi ralkap nih an chuahtak dih tak maw timi pawl zong kha kan zoh hna lai cun Kanan, Khampat pawng Kanan, Kanan le Kanang i ralhrang thim le hriamnam aa lakmi pawl ka van langhter lai i cun Hnachawng in Satah tiang NUG ralkap le CC ralkap nih an lakmi le an control mi kong he pehtlai in ka van langhter te lai. Cun ve bantuk in CNF, KIO, KNU le Asian ramdang lei Vuanci pawl a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeih khawh kong SCEF nih an thanh. Thawngpang ṭha ngai kan thei. Ramdang lei vuanci bak he kan pu le na tong timi kan theih i thil sining tanglei kan lang kan fianter te lai. Cun PDF ralkap 20 a thattu hna sac ralhrang Black Commando pawl bomb puah hnawh i an kah hna i minung panga an thi hliamtuar an tam timi thawngpang kan theih. Nai online chung ah linsa ngaimi PDF pakul ralhrang nih an thah hna timi thawngpang kha zei ka ti lai thil sining a thar in a van um ṭhan in thawngpang thar ummi kha kong he pehtlai mipi sinah fianternak kan van tuah lai. Cu ve bantukin Falam khuapi chungah Falam pa Masi timi fiang tein theih khawh si lo nain non CDM a si i Falam ah sia sia ṭuan education lei in sia ṭuanmi a si tiin thawng kan theih i khakha ralhrang pawl an umnak hmunhma ah tuk saphur in thah a si timi thawngpang kan theih. Chin pa pakhat ralhrang an umnak hmunhma Falam khua ah thah a si timi thawngpang chia kan theih i Ngaihchia ngai si. Thil sining pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai. Awlai a si ahcun atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in Thantlang khua chung kha kan zoh hmasa hna lai i Thantlang kong he pehtlai in online chung ah van linsa ngai i cucu zeidah si ti ahcun SSU ralhrang nih amah ralhrang Telegram ah thawng an thanmi le hmanthlak an tarmi tete kha tampi van hmuh khawh a si. Kha kong he pehtlai in mipi tampi nih keimah The Chinland Information zong private inbox in ca nang ka kuat i thawng nang ka hal. Cucu zeidah a si ti ahcun Thantlang khuachung sac ralhrang nih kan lak dih cang an ti i ralhrang kut ah um dih cang ti thawngpang a si. Thawngpang kan theih i hmanthlak zong kan hmuh. Cun media, Lai media sinah seh, Lai holh, Hakha Thantlang holh, Falam, Kawl, ti Mizo ca in siseh, amah Tidim ca in siseh, kan kip lo ah media tampi nih an langhter, an post timi kha nang ka chim i keimah zong nih ka hmuh i ka theih. Le hin kong he pehtlai in a dik maw ti ahcun a dikmi a um i a dik a dik lomi a um ve i a dik thluk lo. A dih a dik thluk thluk lo. Le hin kong he pehtlai in tu ah kan ralkap pawl nih Thantlang khuachung Thantlang ah an um ve maw ti ahcun an um ko. Le khoika zawn dah an um timi ka cu mipi sinah langhter awk ṭha lo i zakhat ah Thantlang khuachung khi zakhat ah 80 Zakhat ah 80 cu ralhrang kut ahcun a um. Nain zakhat ah 20 ti tikah Thantlang khuachung bak ka ti duhnak si aw. Thantlang khua Thantlang tlang tlangrawn ti loin Thantlang khuachung bak ka chimmi si. Thantlang khuachung bak ah hin sac ralhrang hi ralhrang nih zakhat ah 80 cu an control bak. Zakhat ah 80 cu a van control i zakhat ah 20 cu mipi ralkap Thantlang khuachung ah hmunhma an la ve ko. Le mipi ralkap nih an zamtak maw tiah cu zamtak hlah. Le zeiruang dah ralhrang pawl nih hmai a van nawr ti ahcun ralhrang nih cunglei he tanglei he fak tuk in a van nam hna ti tikah chemical bomb an hman timi cu nan theih dih i drone nih bomb a thlak peng hna tikah an umnak hmunhma pawl kanmah kan ralkap pawl an umnak hmunhma kha zei ka ti lai a rawk dih a chia dih. A chia dih cang tikah kan ralkap pawl um awk an ṭha lo i hnu an sau thluahmah mi khi si. Le Thantlang hi mipi ralkap nih an zam tak maw an chuah tak maw tiah cun chuah tak lo an zam tak si lo. Hnutu an saumi a si i hnutu an pilmi a si. Le hi a si ah teh Thantlang hin ti hi maw an zoh peng ko hna. An kal tak te hna maw mipi ralkap nih timi kha bia halnak mipi le um ve rih lai. Le Thantlang hi mipi ralkap nih an kal tak lo i an zam tak lo i Thantlang hi ralhrang kut ah kan pek zakhat ah zakhat tinak si lo. Zakhat ah 80 kha ralhrang nih lawlaw se an control i mipi ralkap nih a caan a zat tikah a caan ning zohchih in Thantlang zong an phomh ṭhan te lai i an ka ṭhan an ka ṭhan te lai i an lak ṭhan te lai timi kha tuzan lei ah. mipi sinah fiang te chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun Thantlang in ralhrang pawl khi lava tiang hna an phan cang maw timi bia hal te zong kha van um hna. Lava zong khi an phan lo. Cun le inn ṭha deuhmi pawl khi cu anmah nih an control i an lak cang. Le sianginn te pawl zong kha sizung te pawl cu an lak dih cang ko. Nai hmun cheukhat mipi ralkap an umnak hmunhma cu an nam ngam ve lo i an kal ngam ve lo. Le zeidah kan dirhmun si te la timi cu ka thei lo. Nain Thantlang hi ralhrang kut ah a um thai la tinak si lo. Ka chim kha The Chinland Information page zong ka tar. An lu phumnak ding caah khan khua rak i caw hna seh law ra um chung rih hna seh ka ti. The Chinland Information ah tu tiang ah a kum kum in thong kan thanmi hna a dik lomi nan thei theng la lo. A cang te demi ka chim, a cang taktak. Kan tawn te demi ka chim, kan tawn taktak. Le atu ah Thantlang khuachung zakhat ah 80 cu SAC ralhrang nih van control cang caah Thantlang peng ah SAC ralhrang lut hna hlah seh ti nan duh ahcun kan ralkap hna nih kan ralkap hna nih an herhmi tuah piak kha mipi lei nan rian a si ve. An herhmi cu zeidah si ti ahcun hriamnam herh ko tuah. Operation a kum kum in an tuah tikah mipi nih tangka nan thaw lo kan ti lo. Nan thawmi kha a dih ve cang. Hriamnam cawknak kuan a her cang tuah. RPG ti, MA kuan, AK kuan, M4 kuan ti pawl ti, cun drone ti pawl, drone ti pawl cawknak hmun hriamnam cawknak tampi an herh cang. Minung thazaang cu um hna hmanhsehlaw hriamnam an ngei lo ahcun pakpalawng si lai. Cucaah Thantlang peng hi sac ralhrang nih control hna la seh, uk hna la seh nan ti ahcun Thantlang Thantlang khua chungah inn ralhrang an chuah khawh lonak ding caah le Thantlang peng ah ralhrang an luh khawh lonak ding caah mipi ralkap hna mipi nih thazaang kan pek hna i an herhmi hriamnam kan zel pek hna i kan dirkamh hna a herh timi kha tuzang lei ah Thantlang kong he pehtlai in chimchih ka van duhmi a si i a donghnak ah Thantlang kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu Lungṭial sang in CPU CPU sang in siangsang tiang cu ralhrang nih cun an control ko. Nain siangsang in a tanglei kha ralhrang nih hmunhma an nawr kho lo, an la kho lo. Le zakhat ah 80 kha cu ralhrang kut ah um ka ti ko la cu. Ralhrang kut ah ummi zakhat ah 20 cu mipi ralkap nih Thantlang khua chung cu an control ve rih ko. Nain Thantlang peng ah hin zeidah zeitindah hmunhma ralhrang nih lak an i tim tim cu ka thei lo i mipi ralkap hna hi hriamnam nan pek hna ahcun nan cawk piak hna cu Thantlang peng hi an kham kho bak lai. Asinain hriamnam nan zel piak hna lo i hriamnam nan pek hna lo ahcun Thantlang peng zong hi lut kho te mi an si. Hi biat tein ka chim ko ka chim mu. Thantlang peng hi lut hna la lut hna seh ti nan duh ko ahcun hriamnam cawk piak hlah u. Nain Thantlang hi lut ko hna seh lut hna la Thantlang pin in chuak ti hna la seh nan ti ahcun kan ralkap hna an herhmi hriamnam nan pek hna hau. Vanzang tlang, Valam tlang, Zanak tlang ti, Bual ti, Zophei ti, cun a dangdang Lautu i bawm cio u. Kan kan pengtlang nih atutan cu Thantlang ralhrang kahnak ding caah RPG kan cawk piak hna lai. Cun tlangdang nih drone kan cawk piak hna lai. Tlangdang nih MA kuan kan cawk piak hna lai. Tlangdang nih MK kuan kan cawk piak hna. Tlangdang nih M4 kuan kan cawk piak hna lai. Tlangdang nih sniper kuan ti pawl kan cawk piak hna lai. Tiin pakhat le pakhat kha Thantlang kong he pehtlai in rian van i phawm hmanh a ol tukmi si. Lungdonghnak tu ah i lak loin atu lio i kan ral nih a kan nammi hi an lungdong hna sehlaw hriamchia hna seh ti kha an i tim i si. Mipi an lungdong sehlaw Thantlang kil ṭhan hna seh Falam Tidim bantuk in an timi ka si. Atu ah Falam Tidim bantuk in Thantlang kha kir u law Falam peng ah atu ah tuzaan lei zong kan chim atu a tlai deuh ka chim dingmi a um rih. Falam zong ah nizaan ah ruak pakhat an char ṭhan. A pehzul in Falam peng ah Falam khuachung ah Falam pawng ah mipi ralhrang nih an thahmi a ruak char peng a si. Tidim lei zongah Tongzang peng zongah Tongzang zongah mipi ruak char le tha peng an si. Tlai i hrem in thahmi an tampi a um. Falam le Tidim hrawnghrang ah an tawnmi mipi nih an tawnmi hi Hakha lei ah cu Thantlang lei ah cu tong ve hlah ti kan duh caah hin bantuk in online chung kan aupi mi si. Keimah the Chinland Information caah Thantlang lak hi a ṭhahnemnak um maw ti cu um lo. A ruang cu ka ngakchia tein ka chim ko Chinram zong ummi ka si lo. Chin miphun le Chin Chin miphun nih nan tawn dingmi thil kha Chinland Information in ka theih caah ralṭha tein nanmah hlawknak ding caah le nanmah miaknak ding caah le nan tlang le nan peng a himnak ding caah mipi sinah ralṭha tein ka aupi mi si. Cucaah tuzaan le chim ka duhmi cu Thantlang hi zakhat ah 80 ralhrang nih an control cang caah 20 lung hi a tang cang caah 20 hi kan chut ṭhan ahcun Thantlang i tahchunhnak ah lava hrawnghrang ah khin hmunhma lak a hau cang hna. Le a har ngai cang mipi ralkap caah. Cucaah caan an um lio te ah hin Thantlang ralhrang tai khawh ṭhannak ding le kaa ṭhan khawhnak ding caah kan mipi hna nih kan si khawh tawk tein kan kut sam hna usih law kan ralkap hna hi zuan hnawh hna usih. Thlacamnak in tangka pek tangka thawhnak in eidin tirawl peknak in ti cun a dangdang in thazaang chuah cio hna usih law kan ralkap hin dirkam ko hna usih timi kha Thantlang kong he chim ka van duhmi a si. Thantlang cu zakhat ah 80 ralhrang nih lawlaw se a van in control. Asinain Thantlang hi mipi ralkap nih an kul ko timi kha van chim si ka duhmi a si. Asiah cu thawngpang dang ka lut ṭhan hna lai i Kanan. Kanan cu Khampat pawng ummi kha si i Khampat lei siseh, Kanan lei siseh, mipi ralkap nih duah ralhrang an ṭhuat peng hna. An kah peng. Le an ṭhuat peng hna, an kah peng hna i tuzing zong ah sac ralhrang umnak hmunhma Kanan lei mipi ralkap nih an luh hnawh i an kah i ralhrang pahnih a hmun ril bak ah an thi, an hmanthlak zong kan ngei. Cun sac ralhrang hriamnam zong a tlawm bik pahnih an lak ṭhan. Le chim ka duh timi cu atu lawlaw si Thantlang lei ah thawngpang chiah kan ti lai thawngpang chiah tlawmpal kan van tong. Khattelei ah thawngpang ṭha kan, kan ngeimi cu Kanan ti pawl ralhrang an thi thluahmah ve hriamnam chut an si. Kanan lawng si loin Nachong in Sita ti Kalay peng Hakha lei pei lei khi Kalay khi tu uh, mipi ralkap nih Nachong in Sita lei tiang hmunhma an khual ṭhan ve cang i zekte ralhrang pawl hmunhma an chut i ralhrang pawl an zam thluahmah. An ruak zong motor an phur an phur i hliamtu zong an tam. Minung panga pali an tlaih hna. An ralbawi pakhat le ralkap pathum an tlaih hna. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan sunghnak hmun cheukhat a um bantukin kan awnnak hmun le kan teinak hmun cheukhat a um ve timi kha mipi sinah langhter ka duh i Chinram cu a kau tuk ve tikah hmunkip ah kip ah kahdohnak a chuak i kan sunghnak zawn te cu a um ve i kan chanbaunak zawn te cu a um ve ko. Nain khakha mipi nih lungdonghnak hman ding a si lo. Khoika zawn dah teinak kan hmu ve, khoika zawn dah kan sung timi kan zoh chin lengmang ve a hau. Hi atu lio kan dirhmun ah khattelei ah kan sung ko nain khattelei ah kan ong. Khattelei ah kan ong nain khattelei ah kan van sung ve. A kan det, a kan neh. Thantlang tha tham cu kan sung ti, ti van ti ding si lo cu. Cu hlan ah ralhrang um peng ko cu. Cu hlan ah ralhrang um mipi zong nan kir kho hlei lo, nan tuak kho hlei lo. Atu zong ah cu hlan zong cu ralhrang nih zakhat ah 60 cang control ko sta. Zakhat ah cu hlan ah 60 ralhrang nih an control. Atu ah 20 an la chap i 80. 20 khi tuan lak chap ko cu. Le 20 mipi 80 ti mipi kut ah um rih. Le chim ka duhmi cu Thantlang zong siseh, atu Kanan lei siseh, Khampat lei siseh, mipi ralkap hna tu an hrim lio si. An tho ṭhan lai. PDF an si ah, CC ralkap an si ah, NUG ralkap an si ah, an hrim ṭhan. Timtuahnak ṭha te an ngei. Cucaah atu lio kan dirhmun kong he na chong lei tu na chong lei zong cu a van lak thluahmah ti sita lei zong a van lak thluahmah ka le peng ka le pong cun Kanan lei zong ralhrang van thi thluahmah ve cun Khampa zong he nam ding an ṭhut thluahmah lio si le Tamu lam zong ralhrang nih kan control timi li lung te si Kale lam Tamu lam pawl zong mipi ralkap he ralhrang he an um i an a phom peng a kap peng Meithal kuan he a zuang peng i kahdohnak he a dai lo timi kha mipi sinah chim ka van duhmi a si. Cu kong he pehtlai in Thantlang ralhrang an luh ralhrang nih zakhat ah 80 a control ruangah ai lawmmi Chin miphun tete zong nan um. Nan ningzak seh. Ziah miphun zekte ralhrang nih kan Thantlang tam dio a van lak ruangah ai lawmmi tampi nan um. Facebook hna ṭhamlai hna nan ṭhalam hna nan ṭial zei bantuk lungthin dah nan kei kha bantuk minung kha kan ralkap hna thisen zei a rel lomi kan ram dothlennak kong zei a rel lomi le nisawnak men le social nak ah hmangmi nu pa pawl kha mi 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 ah cun nan chuak lo hrimhrim. Hmailei ah zeidah nan tawn te lai nanmah tein nan theih lai. Thluachuah nan caah um la lo timi kha chim chim ngam. Thantlang an lak ruangah atu a lawmmi tampi an um cu. An Facebook tete ka zoh ka vei tikah zei bantuk ruahnak hmanh nan ngei. Nan ka cu Khrihfa kan si nan i ti. Nan thinlung cu Chinmi kan si nan ti fawn. Nan thinlung cu thlanmual a lo. Thlan zei ruang dah kan tahchun? A chuah a leng le zoh a dua ngai na a chung le cun mithi ruak um ca a thu. I mithi ruak a lomi Chinmi Chinmi cheukhat thinlung he mithi ruak he ai khat i ai lo. Le lung he a fak ngai he a chia hran. Ralhrang zong an sunghnak tampi um ve ko ta. Kan zong kan sunghnak cu um ve ding si. Kan detnak hna, kan namnak hna tampi um ve, a kan namnak le a kan detnak tampi um ve ding si. Khakha kan sung thlu tinak si lo, kan tei a kan tei thlu la tinak si lo. Kan pu le upa pipi an lawng dong lo. Keimah the Chinland information pakhat te hmanh in ka lawng dong lo. Zia mipi nan lawng dong. Pakhat le pakhat zia nan soisel. Thantlang khua chung ralhrang lu ruangah zia mipi cheukhat nan lawng. Zei nan ruah a hlei in Falam kan unau pawl nan Facebook ti pawl nan timeline ti pawl nan page ti pawl ca nan ṭialmi Thantlang ralhrang lu kong he pehtlai nan nuam tuk. CNA soiselnak CDF soiselnak phun nan um. Kha bantuk ruahnak kha ngei hlah u, a ṭhami thil si lo. Nan atu Falam khua chung ralhrang lut a dik nan a lawm tuk maw? Zia kan ram kan ram si khi na ram si khi na khua si khi na miphun tlaihhrem tu a thattu lainawngtu a kan that cuahmah tu a tlaihhrem cuahmah tu ralhrang nih a kan tei cun nan a lawm ṭha tein khuaruat um timi kha chim ka van duh. Le ka kong he pehtlai in atu na chong le sita lei ah mipi ralkap nih an control cun Kanan zong tuzing kahdohnak ah ralhrang pahnih an thi i hriamnam zong pahnih leng an lak i thawngpang chia a van um nain thawngpang ṭha kha tampi a um ve ko timi kha tuzang le ah mipi sinah chim le phuan ka van duh mi si. Na lungdong hrim la seh timi kha chim ka van duh le kan thawngpang ṭha ngai pakhat a van um mi cu CNF KIO KIA cu Kachin mu KNU le Asia ramdang lei vuanci Pawl a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeih khawh kong SSCEF nih an thanhmi ah khan theih a si. Le an tonnak kong kha tanglei kan zoh tuah hna lai i Thailand ram Pattaya khuapi ah Myanmar ram kong he pehtlai in Asia Special Palai a simi Asian Chairman Philippine ramdang lei Vuanci Teresa Lazaro, Thailand ramdang lei Vuanci Phuan Ke Phuan Ketko le SSCEF chungtel a simi hna Chin National Front, CNF, Kachin Independence Organization, KIO, Karen National Union, KNU cu July ni 13 ah khan a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeih khawh kong Steering Council for the Emergency, Emergency of A Federal Democratic Union (SCEF) nih nizan July ni 15 zan ah an thanh. Cu cu tonbiaruahnak ahcun SCEF chungtel hna nih sac ralkap he hmunkhat ah Asia hruaitu pawl kan van ton hna si loin kanmah le Asia lawng tonbiaruahnak a si. Cu tonbiaruahnak ahcun atu lio Myanmar ram dirhmun Asia hnatlaknak ngeimi phun nga five point consensus, consensus kalpi ding in kan i zuamnak kong, zumh awk a tlakmi remdaihnak kong le ram, ramkhel kong ah um lo awk ṭha lo a herhmi remdaihnak kong le ramkhel kong ah um lo awk ṭha lo a herhmi pawl kong kan i ceihmai hna. Hin tonbiaruahnak hi SCEF le hramhram in nawlngeihnak latu sac ralkap karlak ah ram, ramkhel kong ceihmainak rian aa thawk tiin kuai ding a si lo. Tonbiaruahnak ah cun pakhatnak ah Asia hnatlaknak ngeimi phun nga five point consensus cu cathanh lawng a si loin a tak in kalpi ding. Pahnihnak ah ramkhel thlennawnnak cu SCEF nih kan, kan tinmi a si i ceihmainak hi a lam a si ko nain tinmi ngei loin ceihmainak cu kan zum lo kong. Pathumnak ah sullam a ngeimi ceihmainak cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih nihin tiang ramkhel ning in a duhlonak kong palinak ah Myanmar ramkhel umtuning political reality cu a thleng cang i nawlngeihnak cu nihin ah Naypyidaw lawng ah a dang tein a um ti, a um ti lo kong le ukhruainak cu ram, ramkulh ramṭhen pakhat cio ah kalpi a si cang i ukhruainak tu phu, phu Ukhruaitu phu hna nih ramkhel kong ah tualchung mi hna duhning tein kalpi cuahmah a si cang kong. Panganak ah dotlami ramkhel kong ceihmainak a thawk ding dirhmun kan phan rih lo i atu ah kan thawk colh dingmi rian cu ramkhel kong ah hin a hlankan in timhtuahnak ngeih ding a si kong. Paruknak ah remdaihnak lamthluan cu Myanmar ram ta a si lai i ramkip nih ramkhel ceihmainak le remdaihnak kong ah a kan bawmchan ding a biapi kong zong kan i ceihmai hna i hin phun ruk hi SCEF palai pawl nih biapi in kan fehter ṭhanmi an si hna tiah SCEF nih cun an langhter. SCEF nih ramkhel kong a phichuak kawl ding ah hin ceihmainak he a si khawh nakhnga pehzulh in biakamnak kan ngei ṭhan. SCEF nih an ṭanmi cu sac ralkap pawl nawlngeihnak dongter i tlukruahnak a um khawhnak ding, mahte khuakhan lairelnak a um khawhnak ding, upadi ning i ukhruainak a um khawhnak ding, miphun pakhat le pakhat karlak ah i upatnak a um i mizapi cozah ukhruainak cungah hrambunhmi federal democracy ramkomh a chuak khawhnak ding hi a si tiah Steering Steering Council for the Emergency of Federal Democratic Union (SCEF) nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Philippine Foreign Minister Teresa Lazaro nih cun remdaihnak lamthluan i kan kal khawhnak ding caah biakhiahnak lam tampi a um ko rih. Tutan hi Asia Special Palai pawl le Myanmar ram tlangcung hriamtlai phu hna voikhatnak tonbiaruahnak kan ngei a si i a biapi tukmi a si tiah a chim. Cu pinah hin tonbiaruahnak ah hin riansang a tlaimi officer pawl anmah pumpak in an rat an rak rat caah kan i zuam cuahmahmi kong ah hin biakamnak cheukhat cu kan tuah khawh ko lai tiah ka zumh. Hihi thil sining a thleng nawn khotu pakhat a si ko. A si kho. Hi bantuk tawnbiaruahnak kan ngeih khawhmi hi a ṭha tukmi hmelchunhnak pakhat a si. Cu pinah thil sining a thleng khotu ding game changer pakhat zong a si kho. A biapimi cu Asia nih kan ngeihmi hnatlaknak phun nga ning in kan chim lengmangmi ceihmainak kan ngeih khawh taktakmi hi a si ko tiah Philippine Foreign Minister Teresa Lazaro nih cun a chim chap. Leka zawn thong ka van thanmi hi a biapi ngaimi si. Chinland Chinland cozah K3C ti ko sin mu. K3C chung le zakatela vuanci pawl i tonnak he a biapi takmi si. Le hi a ṭha te vuanci pawl foreign minister pawl he an tonmi ko in pehtlai foreign lei nih ṭangvuan ṭha te an lak i kam dirkam i a kan bawm ahcun kan nih Chinmi ca le tlangcung hramtlai ca hi lam tampi a kan bawm khawh lai i Min Aung Hlaing hi a lam tampi an phih khawh i Asia na pehtlaihnak siseh a dangdang he pehtlaihnak an ngeimi vialte zong sorry Asia ngai cu Taluk Russia te pawl he pehtlaihnak an ngeimi vialte hi a kan phih piak khawh i hriamnam bawm ti hlah an ti khawh ahhin cun Min Aung Hlaing hi a cawl kho ti lo. A ralkap thazaang lawng a ṭhawng a ralkap thazaang a der tuk cang. Hriamnam thazaang lawng hi a ṭhawng sorry timi kha a ṭhawng hriamnam thazaang ti tikah cunglei jet fighter 12 pawl le drone pawl hi a thazaang a van ṭhawn caah a si. Hi pawl hi amah te a sermi le a tuahmi si lo caah ramdang lei nih an bawmmi ramthumnak sorry Taluk Russia ti pawl nih an bawmmi si caah hi vialte hi atu tonbiaruahnak ah an va chim si lai tiin ka ruah i hi vialte hi an phi piak khawh ahcun Min Aung Hlaing ca hi lam hi tampi a pit ko lai tiah keimah le kam ka ruah ning si. Kan pu le zong nih a si khawh tawk in an ton bal lomi zaw tu ah an ton cang hna i chawnbianak chawnbianak zong an ngei cang hna. Kan ram dirhmun an chim cuahmah lio si caah mipi zong kan lungdong hlah seh tim ka chim ka van duh. Okay, thawngdang ka lut hna lai. PDF ralkap 20 a thattu hna sac ralkap Black Commando pawl Bawm puanhawh in an kah hna i minung panga an thi hliamtuar an tam timi kha thawng kan theih i nai hrawng ah linsa ngaimi PDF 20 ralhrang nih kan thah hna an timi kong kha a si. Le kha kong he pehtlai tanglei thil kan zoh tu hna lai. Mewe ramṭhen Chauk peng ah tualchungmi PDF ralkap 20 a thattu hna sac ralkap kuttang Black Commando pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bawm puanhawh in an kah hna i minung panga an thi kong Shepphyo peng PDF nih nihin ah an thanh. Chauk peng i Shepphyo le Shaw lampi cungah motor pahnih he rallam sialmi Chauk peng PDF ralkap pakul a thattu hna sac ralkap kuttang Black Commando pawl cu Shepphyo peng PDF le Pakoko Pengkop Battalion 4 Division 3 ṭangṭi phu hna nih nizan July ni 15 khan bomb puanhawh in an kah hna. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap kuttang Black Commando panga an thi i minung pasarih nih hliamhma fak ngai an tuar tiah Saiphio peng PDF nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Atu, atu i ṭangṭi phu hna nih bomb puanhawh i an kahmi hna sac ralkap kuttang Black Commando pawl nih hin a luancia July ni hra ah ni hra ah Cauk peng Thawngthar khua le Sansu khua karlak ah tualchung mi PDF ralkap 20 rabaw in an kaan hai an tha hna tiah theih a si. Le hin kong pehtlan zeidah van langhter ka duh tiah cun SSU ralhrang nih atu lio kan dothlennak he pehtlai in atu lio kan Chinram dirhmun hi si. Khatalei ah kan sung caan um khatalei ah tei caan a um. Le lehrul cham peng si ko. Ralhrang nih a kan tha chial, kanmah nih kan tha chial hna. Ralhrang nih a kan tei chial, kanmah nih kan tei chial hna. Le lungtong ding cu kan si hrimhrim lo. Mipi le mipi ralkap kan lungrual ah cu Chinmi kan ṭhawng ko dakaw. Tlangcung hriamtlai kan ṭhawng ko dakaw. Lungrual hlan pipi nain kan lungrual lo ahcun zei pipa hi a chuak ti la lo timi zong kha van chim si ka duhmi a si. Lungrual hlan bipi, ṭangṭi a bipi. Atu lio ah ralhrang lei he remdaihnak ser ding ko mipi le zong nan aw kaan chuak hi bantuk hi nan lung um hlah seh timi kha van chim si ka duhmi a si. A dang Falam khuapi chungah non-CDM pakhat tuksaphur in thah a si timi thawngpang chia kan theih. Thil sining tang kan zoh phun hna maw? Chinram Falam khuapi Cinmual sang ah khuasa i fimcawnnak zung ah rian ṭuan vemi non-CDM Pu Pate kum 46 cu kum 47 cu Vankau sang i a ummi RC biakinn pawngah tuksaphur in thah a tong i nizan June ni 15 kha a ruak an hmuh ko. Falam peng thonglaknak hrampi nih nihin ah an chim. Pu Pate hi a tlaunak nihra hrawng a si cang i nizan ah a ruak in kan hmuh. A ruak cu a rawk ngai cang i thilthuam in amah a si ti kan fehter khawh. A kutdong pawl zong an tan i a tan a takpum chung zong ah namte sawhnak hma pawl hmuh a si. A ruak hi RC biakinn kam ah an hlonh. Pupa te hi sac ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah zung rian a ṭuan vemi a si. Vankau sang pawng ah hin sac ralkap pawl an um i amah nih an tha ko lai tiah ka zumh. Annih hi a caan a caan ah annih hi a caan ah zu a ding pa tawn ko nain a ziaza a ṭha ngaimi pakhat a si tiah tualchung mi thonglaknak hrampi nih an chim. Tha a tongmi pupa te i a nupi zong a liamcia kum thong le kum 25 kum ah khan Kalaymyo i a dawr lio ah a nunnak a ra liam. Pupa te nih a fale pahnih a liam tak hna. A ruak cu Falam khuapi nih Lampa thlammual ah an vui tiah theih a si. A luancia July ni 16 zong ah khan Falam khuapi Bal Bai Baila sang ah khuasami kum 10 le upa nu tong pakhat cu sac ralkap pakhat nih a inn chungah an luhhnawh i khualeng ah an kalpi hnu ah an ṭhipphai i tlaihhrem an a tim an tim. Cu lio ah cun a pasal le a nu nih an kawl i tlaihhrem a timtu sac ralkap nih an au au thawng a theih caah a phone le a thil a thil man sung pawl a chuh i a zamtak tiah amah amah he a naihniam i a ummi nih Falam peng hrambun sinah an chim rih. Le ka he kong mah kong he pehtlai in a van langhter ka duh tiah cun atu lio kan dirhmun an theih. Falam khuapi ah thahnawnnak a chuak peng. Ralhrang nih an control an uk hnu ah CNO CNDF nih an uk lio ah le control lio ah Falam khuapi ah i thahnawnnak um lo. Cu ve bantuk in Tongzang zong ah CC ralkap nih an control an uk lio ah i thahnawnnak um lo. Ralhrang nih Falam khuapi a van luh hnu ah le Tongzang pawl a van luh hnu ah mi thah mipi lei thah a tongmi a ruak an charmi cun tlaihhrem le tuaitam le tangka chut ti pawl hi a ummi si. Le tu lio ah ralhrang sinah kirung tiin online chung media cheukhat le hruaitu cheukhat hna nih Falam le ṭuanvo ngeitu hna nih nan mipi nan forh hna i nan kirter hna tikah thi lonak an tong. Tangka chut, tlaihhrem, muaitam, tuaitam an tong. Hakha le Falam karlak zong ah pakhat an tha kho ni zan ti ni ah le kha pawl kha an tong tikah kir a fialtu hna nih ṭuanvo nan lakpiak fawn hna lo, ṭuanvo nan lakpiak hna lo. An thi timi thawngpang nan thei, tlaihhrem an tim hna, tuaitam an tim hna timi thawngpang nan thei. Harsatnak ralhrang nih an pek hna timi thawngpang nan theih tikah nan theiter lo, nan hna nan chin. Nan mipi nan dawt taktak hna i an zawn nan ruah taktak hna i Falam khuapi dawt hi mipi dawt si cu. Mipi ca dothlennak kan tuah cu. Falam khuapi kan dawt nan ti, Jerusalem nan ti. Jerusalem nan ti ah ziah Jerusalem cu amah lawng va um si lo, mipi an um lo ahcun zeidah sullam ngei? Mipi ca dothlennak kan tuah cu. Cucaah mipi ralkap CNO CNDF zong tuah ana nan ting hna. CNO CNDF nih rak kir mipi an ti hlan lo chung kirter zong kha a herhnak pakhat ma um lo. Atu ah Tongzang le Tidim lei ah mipi nan kirter hna, Falam le nan kirter hna tiah mipi tha tha an tong, ngaihchiat an ton tikah a kirtertu hna nan theiter ti hna lo. Le zei si poah ah hin patu thanun aa tongmi chungkhar Pathian tu nih hnem hna selaw hi thawngpang kan theimi hi Chin mipi lungfimnak kan petu a kan chimtu ralhrang sinah um le kir hin zeitluk dah ṭih a nun i kan caah him lo timi a kan theitertu ah cang hram ko seh timi kan chim ka van duh. Tuzang le kan ruah khom cing vial siselaw thazing lei tuah thawngpang thar chim ṭhan khawh ka zuam te lai. God bless you all.